Halo teman-teman, bertemu lagi. Sekarang kita mau cari mainan lagi nih teman-teman. Ya, di sini kira-kira ada mainannya nggak ya? Kalau ada, nanti kita kumpulkan ke dalam wadahnya ya teman-teman. Ke dalam keranjang ini. Oke, sekarang kita mulai teman-teman. Sebelumnya jangan lupa berdoa dulu ya. Berdoa dimulai. Selesai. Oke, kita lanjutkan pencariannya. Wah, ini ada mobil McQueen nih teman-teman. Wow, keren. Kita taruh sini. Wah, ini ada Spiderman teman-teman. Wow, lucu sekali ya. Hahaha. Kita taruh sini. Kita lanjutkan teman-teman. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ada truk molen teman-teman. Mantul, kita taruh sini. Wah, ini ada apa ini teman-teman? Wah, teman-teman, coba lihat teman-teman. Di sini ada kura-kura. Keren. Kita taruh sini. Kita lanjutkan teman-teman. Saya kira ada lagi nggak ya? Wow, lihat teman-teman, ada truk pengangkut tanaman teman-teman. Widih, keren, berwarna merah dan berwarna putih. Kita taruh sini ya. Wow, ini apa ini teman-teman? Lihat teman-teman, ini ada mobil balap teman-teman. Widih, ini sepertinya mobil Lamborghini nih teman-teman. Wow, keren. Kita taruh sini. Kita lanjutkan pencariannya. Wadidaw, teman-teman. Ini sepertinya ada helikopter teman-teman. Ini legonya helikopter. Wow, keren teman-teman. Widih, kita taruh sini ya. Kita lanjutkan teman-teman pencariannya. Wih, ini ada lagi nih teman-teman. Ini sepertinya mobil tangki teman-teman. Wadidaw, keren. Kita taruh sini ya. Kita cari lagi teman-teman. Wow, sepertinya ada lagi nih teman-teman. Coba lihat teman-teman. Ini ada mobil Tamiya. Wow, keren. Kita taruh sini ya. Widih, mantul teman-teman. Ini ada helikopter teman-teman, berwarna biru. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Kita taruh sini ya. Di sana ada lagi nih teman-teman. Ada mobil dump truck teman-teman. Wadidaw, keren ya. Kita taruh sini ya. Wow, wadahnya sudah mulai penuh nih teman-teman. Kita cari tumpukan pasir ini teman-teman. Jangan-jangan masih banyak lagi. Widih, ternyata benar teman-teman. Coba lihat, di sini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Kita taruh sini ya. Kita cari lagi teman-teman di tumpukan pasir ini. Wadidaw, keren sekali teman-teman.
di sini ada mobil Jeep teman-teman, berwarna kuning. Mantul. Kita taruh sini. Kita lanjutkan pencariannya teman-teman. Wadidaw, ada lagi nih teman-teman. Ini sepertinya mobil Tayo teman-teman, warna pink. Kita taruh sini ya. Kita lanjutkan pencariannya. Wow, sepertinya mainannya telah habis teman-teman. Di sini telah terkumpul berbagai macam mainan teman-teman. Sudah penuh teman-teman. Oke teman-teman, sekian dulu. Jangan lupa dipencet tombol subscribe-nya dan pencet tombol like-nya dan juga tombol loncengnya. Bye-bye.